Cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi bogi ni Vakaraubuka nikua. Drau bula vinaka na turaga. Bula vinaka tamai Faustina. Bula vinaka. Bula vinaka i Mikaele Qalo, bula, keirau vakavinavinaka ni sa tubu na ulu i Mike Radua. Ei! Vakacagicagi tiko vakalailai o Tai. Io. Kerea tiko me cegu tiko e dua na siga nikua, mani mai veisosomitaki tu vei koya ena vakadromusiga. Right. Nanuma me lesu tale mai, me Dredre Ga Mo Cegu, qiri tale mai o koya ni osooso tale. Io, right. O sa mani mai tomani kemudou. Liwa, liwa na draki, liwa, liwa na draki. Au raica tiko, dua na ka na tamata levu, dua na tamata qo. Io. Tamata levu. Na cava mada o kania tiko? Ka kece levu. Dua na tamata levu qo, qo raici vei au. Io, me na cava mada o kania tiko, mo. A tamani gole wavoki o cakava tu qo. Au gade wavoki tu, wavoki ti Viti. Oi, au raici iko ni ko cawiri tu i Taveuni. Io. Ni bera ya, au na itokani o Mika Qalo Bula. Rocks na buta, ouch mama. Io, tade, o. Da vakavinavinaka tale ga vei Baker's Fresh Breakfast Crackers. Kei cei, kei cei, kei cei? Kina vei Pacific Energy. Sa lade mai. Sa lade mai Pacific Energy, me sa mai tomana koya. Io. Na kui ni waqa. Right. Se na tosotoso ni. Sa na qera ni toso. Io. Vakadua. Baleta qo sa tu na kena igunu ni velisini, Pacific Energy. O gunu tei tu na nomu loma ni vale, o kidacala ni o sa sarasara tu na veiyasai Viti. Right. Ya na kaukauwa ni gunugunu ni benisini qo, o cei tale? Pacific Energy. Nanuma, draiva ni lori kece sara, draiva ni taukei, minibus, taxi. Kevaka e dua na vanua mo na vakatawana kina na nomu waiwai ni lori. Right. Ei, gole yani kai vei? I Pacific Energy. Dua na levu era dau vakasaqara tu me dau vakawaiwaitaki vakavinaka na nodra lori. Me dau service-taki vinaka na lori ena waiwai totoka duadua. FX 055. Au vakalori, au dau digitaka na gunugunu ni benisini ni Pacific Energy. Na kaukauwa ni nona marautaki Pacific Energy. Io. E tawa na waiwai ni lori, e lumu tale ga o koya na waiwai ni Pacific Energy. O koya qori sa kali, sa kali. O kila tu ni sa kali. E ciba, kua ni tesi mai. E sa kali o koya qori, siga Vakarauwai e sa na lai kali kina e Nabua. Oi, io, rogoca, ni dau vata kei au. Mataka, mataka, mataka. Ena siga ni mataka, ena Pacific Energy e Nabua, o tiko kina. Right. Soli wale tiko kina na iviu, right, na t-shirt, io, kei na iyaya matailalai me baleti Pacific Energy. Right. Gole yani e Nabua ena siga ni mataka. Io. O Rea Pisiloni Tamani. E cava? Kerekere tiko me votai na sere. Io. Vei iratou na Douglas. Io. Pharmaceutical. Right. Pharmaceutical. Io. Qo i Matanitara mai Nadi. Wow! Qo mai Tiniavu. Io, cei? Tiniavu. Iko kila o Tiniavu e sa dro tiko, a? E, sa dro tiko. Au sa tu qo boy, I'm in living in a Dawai nation. Qo sa vaka e Tailevu, Dove nation, qo sa Dawai nation. Io. Io, vaka mo qiri vitu tua ni yali tiko qo. Me ca mo qiri tele yale o tua. Sa na mo qiri. Au la e kubu lolo, na nomi tale ni sa boko tale. Ei, vei kemudrau na turaga. Dua na ka e talaitaki tu na Dredre Ga Mo Cegu vei ira era tu mai na vualiku ni noda vanua. Iko lesu mai kina, e? Au lesu tu mai Taveuni ena macawa rua sa oti. Vinaka, boy. Vata tale kina mai Savusavu. Veiqaravi tu ena dua na road show. Era marautaka tiko na program qo. Dua na turaga qo, qo na manidia ni kabani na Home and Living, na store. Mai Savusavu. Alright. Turaga ni Matuku. Malo bula turaga tau, tukuna o koya sa bau kaci ca sara tu ga na Dredre Ga Mo Cegu. Ena baravi kei Savusavu kei na veivanua volekata, loma ni veikau, na veifarm. Era dau vakarorogo tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Sa rauta mo jelo wavoki tiko ni raici iko vaka mo uku e dua na gauna qo. Io, dua tani. E ka ni sisi, e? Dua tani. Too much vakacauravou, boy. Iko baci jealous, baci iko sa coach, e? Au sa mosi sara ga vei au. Io, io. Baleta na dua na ka na noqu vakasamataki iko tiko ni nomu yasayasa. Io, io, io. Na vale, ni bula vinaka mai Taveuni kei yasa na vata na Cakaudrove. Ratou loloma tu mai Bua. Isa, o lako vakacava? Keitou takoso ga dua na gaunisala takoso, au qai kidacala sa tu i kea. Oi, okay. Io, lai gade sara tu na koro. Na boy. Lesu sara tu mai, au tukuna o ratou, Tade. Oi, o koya se tiko ga yani. E sa qai loloma vakabibi sara ni vei Tade. Au sa kerekere, ke mani dua na gauna e caka tale dua na veisureti, au sa gadreva tale mo lako. Sa dede sara ga au sega ni bau lako tu i na koro. E vei? I na koro. Io, i Wainunu. Io. Sa vica na yabaki, sa vica na yabaki? Sa oti qo e vica na yabaki. Right. Iko me kau na matamu. Ha? Mo kau na matamu. Qo sa tubu tale tu na gaunisala. Qo sa viritaka lawalawa sara tu ga na loma ni rumu. Taba ga messenger-taki. Na veiwekani, io, levu tale ga vei ira na italatala era sa veisukiyaki tiko. Isa, vinaka. Io, io. Ena vuku ni Bose ko Viti sa qai donu vakavinaka sara ga. Na vale. Vua na wa toro toka. Io, io. Vinaka vakalevu tamai Debora na nomu ciqomi ira tiko na italai. Io. Io. Na valevu, Debe. Na valevu, boy. Na valevu. Io. Vei talatala ni tabacakacaka ko Matawalu, io, Mosese Nakobululevu. Donu vinaka. Tuirara Levu, o Risi Nasomia. Seremaia Rokoua. Io. Vito Koni, o Radini talatala o Sala, right, o Kaya kei Vauliga. Ni bula, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Na valevu na kena mai toka. Au na vakabula tale tu ga vei qo Soso. Io. Kan Soso na te, vei qori Yasawa. Right. Eratou tu tale tu ga kina vakailesilesi, rau veitacini, rau veiqaravi tu vakalotu ena Bose ko Viti ni. Sa dina. Tou qori qaravi tiko beka Kalasa Road, dua na vanua ga. Au sega ni taura rawa. Io. Eratou dua e veiqaravi tiko ena Moli, dua e veiqaravi tiko mai Soso. Sa vagolea na vakanuinui vinaka. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na italatala. Lele, lele. Sa cava, sa cava, sa cava? Tukuna mai. Sere cava, tamai? Ko ga na sere, o yau, noqu qai tu, qai se, vakaTivi Viti tu. Io. A sere vakacava ga, vakaIdia. O rau leqa, tama, sere cava kemudrau. Kudikudi ya. Ni bula na sarasara, sura, sura. Suraqa ni, suraqa ni, suraqa ni yabaki turi qe. Suraqa ni, suraqa ni, suraqa ni yabaki turi qe. Lewa vutu. Are my darling, meet me tonight in the moonlight. Oh, my darling, meet me tonight. I say hello. Yeah, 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 Tina. I'm sorry to tell you the story. No, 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 no. The story will never be end. Wailei, suraqa ni, suraqa ni, suraqa ni yabaki turi qe. Hey. Suraqa ni, suraqa ni, suraqa ni yabaki turi qe. Are dili ler ki kitiri tar butse lur ki bale. Are, are. Ava. Dili ler ki kitiri tar butse lur ki bale. No boy, on. Are me jai jai me ta tere me ga. Wailei suraqa ni, suraqa ni. Suraqa ni yabaki turi qe. Suraqa ni, suraqa ni, suraqa ni yabaki turi qe. Suraqa ni yabaki turi qe. Suraqa ni Beka Express. Suraqa ni yabaki turi qe. Rau varogo. Oi, sa yawa sara na qiriqiri tu qo vei. Turaga kei na marama, se. Ko so na gauna qori se bera ni ka, qori o tu qori cake, o tia na qai ladi ra. Dua mada na cegucegu lekaleka, dua mada na cegucegu lekaleka, Beka Express. Breakfast crackers kei Pacific Energy. Ni bula vinaka tale na turaga na marama, cauravou na goneyalewa, ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. JM229 sega ni dau calata. Ei, bula vinaka Rokoniki, HE784 sega ni dau calata. LT7530 se macala. Vakavinavinaka tiko ga. Sa dina, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Tamai Don, bula vinaka. Right, right. Ena loma ni LM90, Tavua, Suva, Suva Tavua. Right. Dou bula vinaka na weka ni vuvale dou sema toka mai na siga nikua. O, Tamai Don mai Vatukoula. Sa oti na yacana, so kena vuta ga qo. Wili, wili, wili. Na vakanuinui. Vakanuinui vinaka tale tu vei kemuni ke sara na veitaxi, right. Sitiveni Delai, turaga ni Awa, awa, awa. Io, turaga ni Nairai. Right. Bula vinaka, mai loma i Viti, vakabibi tale tu ga vei Joeli Temo, vei Wax. Kei na nomuni vuvale, marautaki tu na sereka ni vuli vei ira na gone. Right. Levu tale ga vei keda na itubutubu, gauna qo tools down tu. Ena kena marautaki tu ga na siga ni sucu. Wailei. Na sereka ni vuli. Kakua sara ni da vakawelewele vakalevu ni sa cava tale nikua na imatai ni macawa ni sereki. O, kalas marege. Io, qo ga na macawa mai qo. Kidavaka mada na vula vou. Io, io, kidavaki tale tu na vula vou, ni sa vula vou tale tu nikua, sa Sepiteba. Ai, au kida cala mada. Happy birthday, boy. Pa, da vakavinavinaka tiko ni maroroi tiko na bula, ra da mai veitokani tale tu ena dua na yakavi vinaka nikua. Io. Ni sa kaluwaci e dua na ilavo ni vula vou. Raica mada na itaba. Mai vei qori? Jose se ciri mai Wasa. Raica na screen. Raica na screen levu qo. Io, sega ni catch. Qo, raica. Io. Bula. Qo ga. Mai Kenya. Io, varogo mada mo votai koya. Okay. Io. Na vota vakabibi sara i Kenya. Right. Africa. Right. Dau sega vakadua ni calata na Dredre Ga Mo Cegu. Vakanuinui vinaka tu yani vei iko Jose se kei na nomu matavuvale. Sa dina. Keitou bera tiko ena 9 hours. Wow. Kena ibalebale 6 PM i Viti. I Viti. Io. 9 AM mai Kenya. Oi, mataqali. Au turaga ni Viewer Bau Tailevu. Io, ni 9 AM i Viti. Na 9 AM na ama o ya. Io, vakabula tale vei kemuni kece sara na vakarorogo tu mai, na sara tu mai ena veiyasai vuravura. Raici ira tu ya, connect sara tu ga vanua tu screen levu na Dredre Ga Mo Cegu. Sa vakavinavinaka tale tiko yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Sa vosa tiko o Wallabies, o ratou sega ni keataka o ratou na qito caka tu qo. Io, io. O ratou na ka ga ratou nanamaki tu kina na sotasota ni vuravura mai qo. Meti Matawalu, bula vinaka. Dau tukuna o Baji Pamina Koro, e sega ni moli me dreu. Sa qai vaqo, sa qai vaqo nona vosa o Eddie Jones, e? Io, io, io. Na veivakavulici ni matatimi ni Wallabies, tukuna o koya. O keitou sega ni via kauwaitaka na cava na result e yaco tiko qo na test. Io, na test. Keitou na ka ga keitou via kila. Io. Na ka dina, io, ko keitou na qai vakaraitaka ena World Cup. Io. E? Io, io. Na gauna mada ga qo o Viti sa ikavitu tiko, ratou sa veitaravi sara ga ni muri ko ratou dodonu me ratou na fullback. O ratou dodonu me ratou liu. Io. O Wallabies sa toka qo i muri, o Welesi, a toka i muri. Vata kei na matatimi Georgia, Potukali. Io. Kena ibalebale, o Viti, Cava mada nomudrau rai? Sa na dina kina ko na itukutuku e vakalekaleka ga ni o keda eda vanua lotu vaKarisito. Ko ira era sa liu, era sa muri, ko ira sa muri, era sa liu. Ka dina sara. Isa, boy, vinaka. O yau, kemudou na wekaqu. Io. Io, io. Au na timi ni Viti, au sa vakabauta sara tu ga ni ratou na rawata e dua, ratou na yacova e dua na vanua eda na sega ni tara. Ni qai vosa ga o Paula ni mai na iVola Tabu, au sa vakabauta. Vakadua, au na Paula, Paula, au sa kaya vei kemudou. Koya o ka luvata na ivava, o ka qo luvata na false teeth. Mosese, Mosese Veremalumu, io, Vunivosa, totoka na Dredre Ga Mo Cegu, vaka ni maleka tu yani o Mosese Veremalumu. Donu vinaka sara. Verata Wailevu mai Tailevu. Vinaka, right, vinaka, vinaka. Mai Namara qo. Right. Mai Namara. Na gauna ratou qai yani kina na Peace Corps. Qo, qo, qo. Ia, ra qai yani kina na Peace Corps. Dua na gone yalewa ya o Catherine, e? Va Peace Corps tale ga o kemudou i Tailevu. Vakadua, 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 ni keimami dau qaravi ira vinaka na kai valagi. Vinaka, boy, vinaka. Sa mani digitaki na koro Namara, mai na yasana ko Tailevu, me ra qai yani kina e dua na iwasewase ni kai valagi levu duadua. Ia. Dua na gone yalewa ni Amerika, musu donu qai balavu vinaka, wadrovu, vaka na ivanua ni rogo voka. Oi. Na yacana o Catherine. Koya qori sa kua ga ni qai kau mai. Na kena veimacala ga eda sa dawai. Io, sa bau rairai vinaka dina o koya qai tolo madasa me vaka na qita. Dau vinavinakati koya tiko o Josefa. Josefa mai vei? Josefa ga i Namara. O koya dau kauti iratou wavoki tiko na sarasara wavoki. Sotava na kuka, sotava na kuka. Qai tour guide, qai sega ni kila tiko o Josefa na cava me na tukuna vei Catherine, me rawa ni na rau na veitalanoa kina vakavinaka. Me understand taka. Me understand taka. Sa lewe oti ni matai ni macawa, karua ni macawa, dua na vula i kea. Sa vakavitikitaki na yaca i Catherine? Sa, io. Me yaca na katavila. Rau sa veiqaiyaki tiko. Io. Io, rau sa veikilai toka. Io, ni sa lai yacova na iotioti ni macawa. Io. Otioti ni bogi. Otioti ni bogi. Otioti ni macawa sa lako tiko yani na kabi voleka. Vakota, boy, vakota, vakota. Dua nodatou ka vula nikua. Otioti sara ga ni bogi sa ukutaki tu na hall levu mai Namara. Ukutaki tu na hall levu mai Namara. Io. Sa qai nanuma kina o Josefa. Bogi sara ga nikua mo na vidika kina na daliga i Catherine. Vidika, boy, vakota. Cava beka mo na tukuna? Cici o koya. Raica ko na drau ni niu na ka kece sa tu sa cevucevu tu na speaker. Turaga, ko au via. Cici o koya vei nona momo. O nona momo dau sisiraka tu na Viti taucoko. Ia sa musu tu na yavana. O, vinaka. Cici o koya, momo, au vinakata tiko na lewe balavu ya, ko na nodatou vulagi ya. Io, Catherine. Me caka momo. Na gone. Io. E sega tiko niu kila na cava mo na tukuna vua. Io. Kila ni iko matau, iko cakacaka tu mai na otela, dau veitalanoa kei na kai valagi. Right. Na cava mo na kaya vua, me na vakaiovi o Catherine. Right. Rogoca. Ni sa cevu ga dua na sere, cici yani tarai koya. O set, boy. O koya na vami qo, hi. Oh, iko tale ga vua, hi. Mai, io, io. Where you from? Ko ni cegu, talanoa. A talanoa tiko. Hi, io. How do you feel? I'm good, I'm good. And you? Oti sa koya na taroga sara ga mai. USP. Where do you from? Io. Ni sa tukuna ga mai, where do you from? Where you from? Same time. Namara, me kila tiko ni ko na kai Namara. Right. Io, se vava tu ga na vakamacala ni nona momo, sa ceu na two bags for the la, na ita. Namara, man. Momo, rauta, sa cici. Okay. Io, ko na mani ole, tarai Catherine sara ga, sa tabaka na danisi. Catherine, na bogi ni siga qai sereka na uluna. Sa qai sereka. Sereka tu na uluna ya, sa voleka ni sili na uluna. Rauta na talanoa. Lako ga na ka rau sa danisi, a rau danisi, a rau. Catherine sa danisi. Rade, qai ra kai valagi dua na tavila na rade. Two bags for the la. Rau sa danisi. Sega ni bera mai o, how are you? I'm good, I'm good. Yeah. O koya vei Catherine, and you? Oh, I'm good, I'm good. Yes, yes. Qai rai mo Catherine, ni raici koya ni kalekaleka, ni kalekaleka. Oh, yeah, okay. No, Catherine lewe balavu. Size doesn't matter. Sega ni bera, sega ni bera mo Catherine. How old are you? Yeah. Kena o cavuka ga na how old are you, sega ni bera koya. Namara! Sa kila ga koya na taratara. Yeah. Where you from? Ka tukuna mo. Yeah. How old are you? Yeah. Sega ni bera koya, Namara! E lava na volavola. Turaga kei na marama, dou tala mada na noda cegu lekaleka na Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kei na igunugunu ni benisini nei Pacific Energy. Vinaka, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni bula. Sa qai sema walesi mai qo 92.2 FM, Viti FM. Io. Tou vakavinavinaka vei iratou na wekadatou mai Yanuca kei Beqa. Right. Ena kena sa ciqomi tiko na sala ni kakaburaki oqo na Viti FM. So, right. I liu, dau dredre, era qai dau rogoca ga na dua na vanua cere se delana. Me ra rogoca kina. Ia, da vakavinavinaka ni ra moce toka ga, so mada ga e tu ga loma ni bilisuka. Right. Sa rogo yani na Viti FM, e kamica qai kati, sa rogo wavoki. 92.4 na FM. Right. Beqa, Yanuca kei Serua. Io. Na bogi ni siga ya, qiri tiko mai o tau Ben. Ben Ravulo. Io. Tiko sara mai Naweni, mai na koro. Isa, Liku, io. Bula re. Bula re, vakabula tiko yani vei kemuni kece sara lewe ni koro mai Naweni, tukuna o koya eratou kebu tu i veikau. Makare sese tu na Viti FM ena loma ni veikau mai Naweni. Koya gona keitou sa vakabula tiko yani kina vei kemuni na farmers taucoko sara. Right. Vinaka vakalevu sara na kena dau vakayagataki tiko na qele. Kena dau semati tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veibogi taucoko. Dua na ka, e cava na ulu. Bula vinaka turaga mataqali Jack Nabou kei na nomu matavuvale, Laisenia Balesi. Right. Totoka na Dredre Ga Mo Cegu, vinaka vakalevu na dau vata tiko mai. Io. Tomu Tiani Waqa. Bula, totoka vakaoti na kena semati tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Io, io, io. Ka vakabibi mai Honiara. Dou bula. Bula vinaka Salesi Tane, karua. Bula, sa vakanuinui vinaka na yakavi edaidai, Solomoni. Sa dina, sa dina. Mai Honiara. Io. Vakabula tale tiko ga yani vei Baba i Seremaia, vinaka vakalevu sara, sema tiko mai Australia ena bogi nikua makubuna. Vakanuinui vinaka tu na qaravi tavi, vata tale kina vei James Sauturaga. Io. Dau digitaka tale tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veibogi. Bob, sa rarawataki Bob Samisoni. E cava? Bob Samisoni mai American Samoa, mai. O sa dau rarawataki kemuni o nomu yaca. Mo vakabula mada vei nomu yaca ni sa lesu mai Christchurch. O noqu yaca, io, Mikaele Kabatanivuna, Sivinavuna, se Kabataki ga. O, ia. Ena yaca na limalima o koya. O cei na yaca mo noqu yaca? Au na yaca qo Mikaele Kabatanivuna, au Sivinavuna, au se Kaba ga. Kila na bula ni veitavaleni, dua na bula kamikamica. Right. E so vei keda da dau sega ni dau via druka vei ira na tavaleda. Donu vinaka sara. Caka tu na were vakoro mai na koro, dua na Moniti. Le Enreti Bose. Sa dina. Mai, sa qai tu ga mai. Mai Picton, New Zealand. Io. Mai, Picton. Io, mai Picton, New Zealand. Right. Qo ga o Lepani, dou sa mai New Zealand ga, totoki tale Wainunu, caka tu na were vakoro Moniti. Mai, caka tu na were vakoro vakaMoniti, oti ya sa qai dau tu vei keimami na boy, sega tale ni dau tukuni, sa kila tu ga nomu job. Right. Na gauna ga ni break, ya dua na vuniniu. Kaba. Kaba bu. Oi. Bulu tu ga ira na bu, oti ya dau lako sara tu na kena veitalanoa me vaka ni dau, ni dau kaba. Kaba niu, e? Io. O koya ma vuniniu tu i liu. O ira sara na cauravou ni Wainunu, ra vuli kaba vuniniu vei koya. Sa mai drakusi. Sa qai caka tu vaqo na veitalanoa, oti ya sa qai mani vaqo. Okay, nikua, io, io, o keda, meda sa na, ni bera toka mai na vasigalevu, sa dau liu na kena veitalanoataki ni vasigalevu. Io, io. Ni liu tu mai na kena vasigalevu, sa vaqo sara e dua na tavali keitou, o Josateki. Josateki Rokotovitovi, qo tamai Yare mai na koro. A lako tu vaqo na kena veitalanoa, sa vaqo sara o koya, ei. Keda meda kania mada nikua dua na toa wili, au sa via kana sasalu dina. Va tu ga na kena veitalanoa keitou na Vuni Boys. A sega ni bera mai o koya, dou via veitalanoataka tu na cava? Io, o koya vakawati Keka. Oi, Keka mai Cakaudrove. Sa qai vaqo o koya, sega. Kemudou, eu na vei ira kece na kakana au tovolea. Io. A sega ni vaka na vusou. Na vusou. Na vusou, vusou. Ya na rourou, e? Rourou. So na vanua e waci. Io, io. Keitou na rourou. Livu, livu, io. Buka. Keitou na rourou. Na vusou. Sa dina. Sa sega ni dua vaka ga na vusou ni Keka. Qo sa vakacerecerei tu qo na vusou ni Keka. Ni oti ga me vaka ga ni Moniti, oti ga na were vakoro. Io. Keimami sa dau lako, dau lai keba i veikau. Sa dau lako sara ni lakolako i veikau. Sa qai vinakata o koya me uruci keitou, me keitou druka na tavalena. Io. Ena vakasaqa rourou, ni vakacerecerei toka o koya na rourou. Rawata na vusou ni Keka. Voli sara, voli sara e rua na tini bulumakau levu, ka na tini levu. Ka bula. Ka bula me mavoa. Sa qai rua na tini bulumakau, sa qai voli, keitou sa lako. Io. 12, dua na daseni qo, dua na kuro rourou lailai. 12 na niu. Sa dina. A qai lako o koya, tukuna o koya vei keitou, raica. Kemudou na vagalala mai na cakacaka ni rourou. Kua ni dua na ka dou vakaitavi kina, na ka kece dou na cakava. Sua na niu, kari, saqa, masu, e noqu kece. Oi. Kemudou vakarau ga na kana. Qo qai sa tu mai veikau, sa donumaka tu na draki vaqo, batabata. Io, io. O Kuka e tu na nona isulu, varola na bogi ni siga ya. Sa dina. Varola. Qo na varola i Vatukoula, ko ra ka vavaku. Io. Lako mai o koya sa mai caka na vasaqa. Kari ka kece kena veiqaraqaravi, tukuna o koya, kakua ni dua e toso voleka mai, dou dabe ga dou kana. Sa dina. Kari koya na 12 na niu qo. Io. Ni kerekere sara tu ga o koya na 12 na niu qo. Sa biu, vodo i cake na bulumakau. Sa dina. Rua na tini bulumakau. Sa dina. Ei, vaqo da tonoka ga da sa liu. Na kena uro. Io. Lako tu na kena veitalanoa. Masu. Masu, sa tekivu na masu, sa caka na kana. A tukuna o koya, qo drau na qai tovolea nikua na vusou ni Keka. Io. Kevaka drau dau vakacerecerei me mataqali vusou ena noda Viti. Qo na vanua. Koya qo mo drau na qai vuli kina. Keka, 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 keka. Io, na ka tu ma qai keba i veikau, e makita vata kei na draniniu. Oi. Qai tavasa wavoki me bainu wavoki, io, katuba dau sega. Io. Katuba qo me qai katuba tu e dua na draniniu ga, rau qai vakababa tu kina rua na makita lelevu. Sa dina. Dela ni vale mada ga e sega. Sa dina. Dela ni vale me sigani. Sa qai tu vaqo. Oti sa caka oti na kana, vakalelei ga na kana oti, vakacava? A qai set, a qai cegu na lomamudrau, sa caka oti qo na kana. Io. Mamau. Sa qai cegu na lomamudrau, rau sa rogoca. Oi. Sa bau kati sara ga na vusoqu. Ei, na rourou qo, vinaka sara tamata qo. Vakacava, vuli mai na kena vale. Rau galu. Ena secret. Sa vakacerecerei tu ga o Keka baleta ni rourou ni ratou vasu kina na gone. Ravi toka ratou na gone. Qai vakalailai. Sa vaqo o Bu. O Bu sa vei Dana, vei Drisco. Waraki na. Waraka. Vakalailai ga na kena vaqo, sa vaqo ka, drau kua ni savata na nomudrau yani kana, au na qai savata. Vakalailai, Na kena sa katu sa valo, katakata dina na draki. Ia, na vanua ni vakacegu e toka vaqo na lutulutu i ra. Kena balebale dua, rua, tolu. E va na nomu ikalawa mai na ikabakaba, o qai siro yani na vanua ni vakacegu i ra buto. Ni tu veikau. Eratou qai kidacala. Tosiba. Tosiba sega. Oi, oi. Maroroi tu. Maroroi tu. O koya qai vinakata o koya me vunitaka, e? Sa tekivu me sa qito na loma ni ketena. Eratou sa cakacaka qo, sa cakacaka qo, rua na tini bulumakau. Dua na dasini na niu, 12 na niu. Kuro lailai, na uro ni kakana sa tu sara tu ga i ka. O koya, na gauna sa vo, sa vo tu kina kedrau ya, sa vo. Qai kania kece. Me rau druka. Me rau druka. Io. Kania kece o koya. Sa tekivu me cakacaka. Qo sa tekivu me sa mulo na ketena. Mulo na ketena. E rau qai kidacala sa rogoca ni sa tavasa na katuba qo. Katuba draniniu. Qai rogo levu. Vaga qo sa rogoca sara ga na rorogo ni bulukau. Qo sega tale qai muria na bulukau. Tara ga vaqodre. Koya na va na kabakaba me yaco yani na vanua ni vakacegu ya e dua ga, e dua ga i cake i ra. Nona yaco ga i ra sa vaqo bu, a vaqo bu sa veidrisi. Aleka. Aleka. Io, io. Aleka, ni kila qo a cava sa yaco, e? Dua ga rua, sa yaco ga i ra sa rogo tu na veitalanoa levu qo. A veitalanoa levu qo. Io. Koya lako ga mai ra. Io. Savasava ga lesu cake mai. Io. Koya lesu ga mai cake mai, ia tani na kalu. Io. A sega ni bera ga mo dris, kua ni kalu e leqa. Oi, io. Koya lesu mai, vaka ga e sega ni yaco e dua na ka, bulukau, coma tale tu na bulukau. Turaga kei na marama, vinaka vakalevu sara sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena bogi vinaka nikua. Na veitokoni vinaka ni Bakers Fresh, Breakfast Crackers, kei na igunugunu ni venisini nei Pacific Energy. Energy. Ni sa bula vinaka tale na turaga na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Na vakavinavinaka levu na veitokoni vinaka ni Bakers Fresh, Breakfast Crackers, kei na igunugunu ni venisini nei Pacific Energy. Ke dua na vanua digitaka ena bogi nikua mo lai vakalewena kina na nomu motoka, digitaka na igunugunu ni venisini ni Pacific Energy. Io. E totoka na nodratou veiqaravi. Qai matata, malumu vinaka na iwaiwai ni dini eratou vakarota. Nanuma kevaka iko kana rourou tiko ena yakavi nikua, io, right, kuro lailai me kua sara ni dua daseni na niu. Right. Vakalailaitaka, vakalailai, na draki qo drau veiganeni ni kaya. Lai veiqitori. Ka na qai oti na vakayakavi qori. Sa na nomu surname na diarrhea. E, Sevu Radrodro, bula vinaka. Right, right. Sa loloma tu yani Santa Rosa mai California, mai Amerika. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei Ilaisa, right, Bariga. Tamai Teca Waqalevu. Right. Drau vakabula tu yani qo e Siria. Io, bula vinaka. Vakamuria tale tu ga na Dredre Ga Mo Cegu. Tamai Teca Waqalevu. Bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Siria. Right. Ena yakavi edaidai. Dua tale ga na cauravou ni Nakama, Nakama mai Macuata. Bula sia, bula sia. Rogoca, e dau lewena tu na matimi ni Fire. Kava tani tale ga na yabaki sa oti na Super Seven Series. Sa dina. E sa tiko mai na gauna qo Levea. Io. Bula Remiau, vakanuinui vinaka na vuli veitokani mai vanua tani. Right. Ena siga vinaka nikua. Simex na Outrigger Fiji Beach Resort, Sigatoka, Simi Rokacikaci. Bula vinaka, bula vinaka. Sega ni dau calata na porokaramu ena veiyakavi kece sara. E levu ra vodo tiko na motoka, era vakawari tiko ena dua na kava barrel beka. Ena bogi sara ga nikua, keitou vakabula tale tiko ga yani vei kemuni ena vuku ni veikava barrel cava ga. Yes. Sa tukuna ga o nona bro qo mo Itana mai Nausori na macawa sa oti vei au. Alright. I tau na colacola sa tu qo, sa ganita ga na ose. Vinaka. Ia na ose na gauna qo, sa i koya na kava barrel. Sa dina, kava barrel ga sara. Baleta ni da raica na ilavo levu rawa tu kina, e? Vakanuinui vinaka tale vei kemuni ena bogi ni veiyanuyanu qo, vakadua, vakadua. O tiko i vei? O tiko na, au na lai qaravi ratou tale tu mada na italai ni Kalou ratou tiko i vale. Meu vakacavara vinaka na veiqaravi. Baleta au vakabauta tiko ni da qarava na soqo kei na lotu na veiwekani, ena vakalougatataki keda na Tamada sa cecere sara. Donu vinaka sara ga, donu vinaka sara ga. E dua na Kalou e rai tiko, e raici iko tiko, lala tiko na vale, ko e raici iko tiko ga, ena raici iko tiko. Ena raici iko tiko ga, lala tiko na vale, io. Io, me na raici koya tiko. Ena na smile lako tu qori. Vaka sa dua tani tiko mai na ivukivuki ni tani. Okay, 3 minutes left. Io, io, io. Set? Set. Okay, vakabula, sere me nodra. Io. Nomuni kece, nomuni kece sere qo, na iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu. Hey! Toso. Bula maruvali ena tabara na natumu. Noqu sisi. Veikilai na ka. Waivourewa. Waivourewa. Yasiboyawa. Yasiboyawa, na vu ni vanua meu cavuta. Sa dua. Sa i bua. Voroki, voroki vakadua. Noqu bula. Noqu bula. Chorus. Au vakataroga ga vei au. Kena vali na vuna noqu itau. E meu talevi na bogi koya. E vakadinadina ga. Dromu, dromu ni siga. Dromu, dromu ni siga. Meu toki yani, meu toki yani. Noqu rogoca. Na vosa, na vosa. Tagi ni yalo. Tagi ni yalo. Sa i mau wale. Au vakataroga. Au vakataroga ga ko i au. Se cava li na vu ni noqu. Keda talevi. Keda talevi na bogi koya. Me vakadinadina ga. Bula Maruvoli. Bula Maruvoli, e na tabana na vukumu, nomu sisi. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Cava tu e na macawa ni qaravi tavi. Elei. Sa na mai cava vata tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu. Ena bogi vinaka nikua, vakavinavinakataki sara vakalevu na veitokoni vinaka ni Bakers Press. Breakfast Crackers. Io. Kei na gunugunu ni benisini toka. Na Pacific Energy. Ni mataka o kemuni tiko kina? Mataka da qai sota yani Nabua, right. Pacific Energy all the way. Right. Ya na vanua mo lai vakatawana kina nomu benisini. Qo na itokani Rocks Nabuta, Ouch Mama. O yau Mika Qalobula. Tade. Ni moce vinaka. Ni kalougata, ni marau tiko, ni moce.